İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün tüm Türkiye'yi yakından ilgilendiren, gizemli bir problemle ilgili önemli bir duyuru yapıyoruz. Uzmanların yaptığı kapsamlı araştırmalara göre, kaybolan çorapların sebebi, tahmin ettiğimiz gibi basit bir kayıp değil. Onlar, birileri tarafından alınıyor. Ve yapılan çalışmalar sonucunda, bu çorapları alanların, çamaşır makinelerinde yaşayan, çorap cüceleri olduğu tespit edildi. Bu can sıkıcı duruma bir son vermek için bilim adamları radikal bir çözüm geliştirdi. Çoçık, artık sadece çoraplar için deterjan var. Çorap cücelerine karşı geliştirilmiş özel bir formül.